Kardom kadokave aphanta, to pini labangso alam arjulong pethek pen isi hini lam chethan ponnang labang ke lalo. Pini labangso topics labang ke nanglitum a-thumbnail pen kelang pen sitame chinipo. Labang ke MBA Chaiwala, mate Mister Praful Billore. Labangso alam ne chihek pen labangso alam arjulong chethan ponnang. Nanglitum sitame chini thaipo MBA Chaiwala komatlo, Praful Billore komatlo pulote labang si chinilang pulote nanglitum YouTube along sitame search soi. Hadak nangtum theklongpo. Alangli kopisi klem ma lapen alangli kai lam mo sitame alangli along, alangli along langlo pulote labang ke theklongpo. Neli labangso video along labang ke alangli kai lam mo ne asapso mate alangli keklem kedam pen ilitum isi hini kacharli nangji do mate isi hini motivation do, lasi neli alangli kai lam mo asapso nangtum pen isi hini chetharap ingtung labang ke lalo. Alangli Mister Billore labang ke alangli keklemji pulote alangli akalak a-business sitame klem un sitame alangli labang ke klemkle. Alangli suri nerkep-et pensi labangso a-business klemlo. Alangli labang ke tovar akung along thela chevansi ladaksi sa bonailo, sa chojorlo, lapensi kechenglo. Alangli kechengsi income labang ke sa pharo kethom vet. Alangli thela dokan along kevang le kenang ta kali, labang ke alangli cup pen putri ot pon loksi anu anu aphansi ke katirva dam, lasi alangli pharo kethom sitame longlo. Sitame non abang ke alangli suri nerkep-et pen a-business non abang ke alangli crorepati lo. Lapen alangli franchisee along langdamlo pulote lake All India abang ke chetang pluplo. Non nangli dak Guwahati along le langdam pusitame MBA Chaiwala akulat sitame thekdam longji. Asa sitame nangtum jondamji pulote la MBA Chaiwala asa jondamji pulote dak Guwahati le damnon, ladak pulote nangtum jondam longpo. Lasi alangli suri nerkep-et a-business pen non crorepati lalo. Ladak pen ilitum alangli along isi kacharli do nangji mate isi kachini do nangji abang ke lalo. Ason do mate kenangsot pusi neli mathalo. Labang ke alangli a-proof nangpilo, alangli jumhek a-business pen non crorepati sitame chemanlo. Lasi alangli a-proof abang ke lalo, kam abang ke aso upe akethe upelo, nangli han le chojor chotnon, nangli chuleng tip chotnon, nangli menthu le chojor chotnon. Nangli business ke aso akethe upelo. Lasi ilitum Karbi akhei atum sitame business klemji pulote labang ke capital do nangji pu pupelo, nangli aso pensi labangso business abang ke klem nangpo, ke experience dobompo lapen business sitame grow ponbompo lapen thep ponbompo. Jumhek capital pen ajat a-business sitame try non, mo phir experience dobompo, business sitame thepbompo. Nangtum pen ako chethan ram tum labang lalo. Kheroni High Tea along menthu kejor amonit atum aphan sitame neli nangpaklanglo. Alangli Teron Sangho, alangli ke menthu chojor chot pensi ahem chepangrenglo. Labang ke kechengsi alangli menthu bepar keklem labang ke cycle pensi rong arong jordamlo, ahem ahem jordamlo, home delivery asonsi klemlo. Ningkan hini ningkan thom lason klemlo, anke aphi abang ke alangli bike chenamlo, anke non abang ke arong arong abang damdetlo, hithi aroi tin si dunlo, hithi along along, Jirikindeng, Kheroni, jolason hithi along along si dunlo. Ke non alangli labangso menthu abeha pensi hemsi sitame chepangrenglo. Patumi dik a-video along sitame neli pulo. Jengkha along banghini Karbi atum pani puri pen mixture chodo chosi alangtum ningkan photrok alangli hem hum sitame chepangrenglo. Hala sitame neli nangthanlo. Lasi business ahormu ke aso upe akethe upelo, nangli klemnon, klem ponbomlo, nangli kengkam isi kachejor si kenanglo. Ingpare kengkam ni kengkam thom abang ke mo a-process dobompo lapen daksi nanglitum growth bompo. Lasi pini video neli la-an si tonkoklok, ta video neli tongthana. Kardom.